Mwakiri Philemon Murara Piemi oyuboigo orinerango yoborai ase county ya Nyamira nabo igoro mwana siasa kuro ase county ya Nyamira nigeso kinagotabuna omochando monene ora ase county ya Nyamira nokubaga gwechibesa gocha serikali chechigodi ukwana omugasorero ni gwa Piemi amomochira moseneta we county ya Nyamira asa tebre tarakora serikali tarakora merimo ya yaboikirano anene no kubwatania abantu be county ya Nyamira ase bona muburi moske okongo gutigana na siasa na koreta amagendro kunenchire yamo yokubekana nechitaya ase omocho Nyamira. Omo seneta we county ya Nyamira omuske Eric Okongo omugeni ogendereire komochigwa ase ogusinywa kubaigwanani aba MCA agokora omuchando oyogendrete kwenekiwa imeye bunke ye county ya Nyamira ekibono yatebekanire omuchando yo nechibesa echo basinyirwe kuigwanana kugara kibesa karo chingo chaiga chiasira ntosuke bono origererie ebitine ebitobwata abono noane ne county assembly ebitina biri igoro yaini osomo aga jama igoro yaino nga bono bakorwanira igoro ya mwananchi ekibakorwanira mumanyete nechibesa echi necheito igegasi ya senator nokorenda chibesa cy'omwananchi senator te ikopuna besa egasi ya nokorigere lakini the moment yoga kwanyoranga ande mwara kunanire ne governor ende yara kunire KMCA ono ntokonyara gukwana ayaiga no mwana siasa Philemon Murara Piemi oyobwate obote ase kirugo kyo seneta bwa Nyamira ikiate biribuna omuchando monene ore ase county ya Nyamira boigo nogutamurika buya chibesa kiya chigocha ase county ya Nyamira egento nonyena bukyare maririe amagenderero amange akyo abwenerete goikiraniwa erio akinie county ya Nyamira abantu babulate chinguru n'obumanyobo nene bakoenda county assembly nabo babo chibarosia amachike county assembly buye nje kende igorari nkorosia onyore twarosie county yaitu yarabire se lakini kogo chanka kwanyoranga kurukonati paka maatanya bite no mosunte nechibesa chigocha financial yeyemo kune bana to kwana 5.7 billion ngasi kichigo kora oranda nyagetaria norwari ora kende nkei igona kingo tebanga obo komuto bugate iga square na sengenje ye senate gukwana chinga kibaumirana amo nabatiotereri b'ikiyomba cy'uburari kurwase bunke ya West Mugirango abo bahitanitie kimya isato nigo banyara kurwa ogosaba gucyase bare budanere buya gusegeta abatabanke kubwata ibibande nabo igo gutarira amo posyo buko mubwatsia umuske Fred Matiang'i oyo okabeire umuwaziri omukoro bw'oburendi bwaime posyo bweganga yaye yokoriya ekerogo ky'oburai obarene wense asobochori obonene bore bosyo bamona twate ataribo ya nentoroche asinsiro mugwete Matiang'i nengoja ekire yaje 100% abagusikia tubwatirane to support Matiang'i to work under in hand taribo chingaki echecho nigo anene ekerenkererio kyomuske Philemon Piemi yokubabwatukira amatunda ya kuranda bakwanira engane yeiga ase ubwaime na enchira eriera chikokonya abanyamira kwene kiabuna ngogendereria barebuya ase obugima bwabo ritiko gochase erinde shote system kinsa statenete abantu bagendereria urigero igusi emeti yokoroche lakini bono goto tena ki muta connect la yitu kwa usange ndio we decided to come up with amangana passion in the passion yeye kubegete muondo garia we have a company litunda bono poegwa abu ilikuwa makerori amire akesimi we have the proposals kilo na
na kotrap echigo chigotokonya amatunda yonsi ipimo kwegwa nabwate chiro Inkoripotera Getembe korwa ase ekenyoro keiga kia Nyamaiya ekio kegotuka imeye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira Jefat Gad Gisemba.